En avril 2015, une délégation des Amitiés kurdes de Bretagne s'est rendue au Rojava, le Kurdistan de Syrie. Depuis une vingtaine d'années, les militants des AKP viennent régulièrement au Kurdistan afin de témoigner en Europe de la vie, des luttes du peuple kurde écartelé entre 4 États. Nous les suivrons dans leur quête afin de découvrir une expérience politique originale expérimentée par les Kurdes du Rojava. Le drapeau jaune des unités de défense claque au vent. Les YPG pour les hommes, les YPG pour les femmes. En arrivant à Kamishlo, nous passons sous le portrait d'Abdullah Öcalan, l'un des fondateurs du PKK, devenu ici une légende vivante. Apo ou tonton, comme l'appellent les Kurdes. Pendant 20 ans, il a combattu les militaires turcs. Il est incarcéré depuis 16 ans dans une prison en mer de Marmara. Avec 200 000 habitants, Kamishlo est la ville la plus peuplée du Rojava, le Kurdistan syrien. On y trouve des Kurdes, des Arabes, des chrétiens de Syrie et des Arméniens. Les YPG ont pris la ville en 2012, comme ils l'ont fait à Kobané et dans d'autres villes du Rojava. Le projet politique du Rojava confie la gestion du quotidien à un conseil élu dans chaque commune. Chaque canton vote ses lois de façon autonome. La parité homme-femme est présente dans chaque conseil et chaque ethnie y est représentée. Ce système s'inspire des écrits d'Abdullah Öcalan. Rojava'yı Kurdistan'ı tersi binaya tamamen لسر زمین نتوا دموکراتیک ریوبریک پیشخستیه اف ریوبریا جهمو پیکاتین هندی روجاوای کردستان دهنی به کرد خوا برنگن خوای سیاسی جدا جدا به عرب خوا جگلک عشیران یکو هنی کسیم کرد روجاوا دا جیان دکن جی سوریانان جی چچانان جی آشوریان هر کس دناوا و ریوبری دا جی دیگره Nous sommes à Tilbarak, près de la ligne de front. On peut encore voir les traces laissées par les combats. منطقة فيديك تلبرك وان بس داعش دبوش جي من لاسر كنا ده ونقطة بيش جويد لاسر كده أو بيش داعش دبو حطها منطقة وروبيش أنا لي خصنا ولا ودحفان بين حطها لي هولي نا مقطع ليدان جارات ليدان دور بيسوجامان ليدان دور محكمان وجي بي في ديسابرسيون لي خصن دهجوم يعني جيم خردان وان Sur les murs, des inscriptions laissées par Daesh.
nous longeons un haut talus construit le long de la ligne de front pour protéger les unités YPG. Malgré leur jeunesse et leurs armes légères, les YPG ont été les premiers à arrêter Daesh, puis à les repousser, aussi bien ici à Céziré qu'à Kobané. في هنكي ساكنة أما بري تحجر إيريش كرن شكستن أما هذا هنكي ساكنة أما بري دمك شرهبو. Ici, combattent côte à côte des Kurdes, bien sûr, mais également des Arabes. يعني داعش معروف انه ارهاب نزل على كل الدول ارهاب هذا مو عمل انساني خود ذاتا وقتی ما دگرن اسیر یک شقامی جملواناتن يعني اسیر چه نابت لی بده يعني چقاوش مثلا قوتي او تشتي بيست كي وتشيكتي ام نو كوانا وقتی قوم تشكي ولو بكن فرقا ما واشافنينا. Contrairement à ses camarades hommes envoyés au combat par leur chef de tribu arabe, Myriam a décidé seule de rallier les YPG. انضميت مع اليبجة صار لي شيء شهر. انضميت معنا انه مشان تحرير المرأة وتحرير يعني حماية الشعب كافة من المرتزقة و يعني هنا العلاقة بين العرب والأكراد يعني علاقة كثير منيحة يعني كنا هيك يعني رفقات ويعني كثير يعني هن مرتاحين معهم يعني ما في عرب ما في فرق بين عرب وكراد أبدا. لأنه هن كانوا عندنا في المنطقة يعني عم يحسبوا إنه المرأة ما لها أي حقوق مشان هيك إنه إذا قتل واحد منهم على إيد المرأة يعني ما راح يفوت الجنة عندهم. لا ما راح تضل راح يعني تصير أحلى من هيك يعني لأنه بعد ما يعني المرأة راح تاخذ حقوقها كاملة ويعني هلا في حماية للمرأة يعني أحسن من قبل. Le Rojava est situé sur une plaine fertile, la Mésopotamie, berceau de l'agriculture il y a 6000 ans. C'est aujourd'hui un pays assiégé. Daesh au sud, la Turquie au nord avec ses frontières hermétiques derrière des champs de mines, le Kurdistan irakien à l'est et une frontière sous embargo. Avant la guerre, le Rojava produisait 40% du blé syrien. Les derricks abandonnés au bord de la route rappellent qu'on produisait ici 30% du pétrole syrien. Les Kurdes ont construit une raffinerie avec les moyens du bord, mais ils ne peuvent exporter leurs ressources à cause de l'embargo. La porte n'est ouverte qu'aux moutons du côté du Kurdistan irakien. چما با چنبرا لسر روجاوا پیش خستن جبر کو روجاوا خودی پروژه که سیاسی جواکی آبوری خودی پروژه بود به پروژه دبو alternatif سیاست و پروژه ین کوک ترکیه سوریه هیزن دیتر دخواستن در سوریه پیش بخینن بدیل بو alternatif بو جوانا اف چنبرا اف جی رنگ کی شر بو لدجی روج آوا ونا به ونا خواستن هناك سیاست و اجندات جدا لسر روج آوا فرض بکن خواستن روجاوا بخنقینن برچی بکن تیکیلی و تواصل ویب در براقت بکن Mesopotamia Academia, l'Académie des sciences sociales de Mésopotamie. Cette université a ouvert en septembre 2014 dans une ancienne école de Kamishlo pour une soixantaine d'étudiants
venus étudier l'histoire, la sociologie et la langue kurde. على طبيعتها درسها يعني بلغتها نب كردي أم دبن درسها يعني درسنا بعربي جي هنا أم دبن درسنا ما هنا بكردي جي أم دبن يعني جبر جو زماني ما يعني شحقي منه جو زماني خوش بعلم شحقي منه جو درسه كي بزماني خوش ببا أعرف مثلا بداري إنه الحلبي ما تشونوبي يعني خاصة مكتبي نظامي ده مثلا اگر دو كاتش خورت بيجي هنا نهاف معناته انه دشتك ما بيني وان هاي مثلا هافولتي ناوي هافولتي مثلا ام بيت حسن يا ام بي هيزدكن الفداري ام بيت حسن ام حميه كنا يعني وك يعني كنا ببرايمه لي ام وك هافولتي راس ام دفداري دو دبينن يعني يعني وك عم زونن جو يعني شو راشي اللي بداري تشيبيا بيرد بين ثورة ربيع وك أو سروك يعني هاتي ناسكرن أو كريا يعني نوفي ولا كريا يعني طيبات جي أم سر كردو باخفن إنه أفسر الثورة جي أف تشتي بداري دو تشيبيا يعني صالحي كردوبي يعني كرد فردا جي خجرتن دفردا وقو سول دبن دست بين دبن سيستمي نظام دوبين بعسي سوريا يعني وكي إنسانك الرازي بيشخاف شكارك ها يعني الزانبونا كو فرق مصطلحات جيان يعني معنى حياتي مسار جانات كن يعني مسار مقايمات حياتي جانات كن مسار حياتي مجانات كن تمام يعني هنا كيدم درباسي حياتي دريا بشورشر كرت تكبي هنجي يعني ام يوش دس بازادي خو حمي حقيقه انه عم دبن يعني دبداري ده وديسو ام تقبين انه ام ازاتنا ديس عم برخينه برجينن حتى ام بيجن هدفي خو